Ulusa kuthatha upresident nakuwo wonke amarhamente. Mna ndima ukufunda i-daily devotion yosuku 24 ka-April, Friday. Isifundo sethu sifumaneka kwabaseKolose chapter 3. Siqala ukufunda kuverse 1 siphele kuverse 11. Ezantsi kwesihloko ndaba iziqhamo zokuvuka kunye noKristu. Ukuba ngoko navuswa kunye noKristu, funani izinto zaphezulu, apho akhona uKristu ehleli ngasekunene kukaThixo. Nyamekelani izinto zaphezulu, zingabi zezasemhlabeni, kuba nafayo baye ubomi benu bufihlakele ndawonye noKristu kunye noThixo. Xa athe wabonakalisa uKristu ubomi bethu ngelo xesha niyakubonakaliswa nani naye ebuqaqawulini. Bhubhisani ngoko amalungu asemhlabeni, umbulo, ukungcola, ukuthabatheka okuhlazisayo, inkanuko embi nokubawa okuyinkonzo yezithixo. Khona oko eza ngenxa yezo zinto ingqumbo kaThixo phezu kwabangevayo, enanifudula phambi nihamba phakathi kwazo nani, okuya nibe nisidla ubomi nikuzo. Ke ngoku nani kulahleni oku konke, ingqumbo, umsindo, ulunya, ukunyelisa, ukuthetha amanyala kungabikho emilonyeni yenu. Musani ukuxokisana, nizihlubile nje umntu omdala kunye nezenzo zakhe. Nambatha lowo umtsha uhlaziyelwa ekwazini okuhle ngokomfanekiso walowo wamdalayo, apho kungekho Mgrike namYuda, kwalukana kungaluki, Mbhabhari, Skithiya, Khoboka namkhululeki. Usuke uKristu waba zizinto zonke, waba kubo bonke. Inkosi ehlala emazulwini mayikusikele ukufunda kwezwi layo ngoku nangona phakade. Amen. Masithandaze. Lord Jesus, purify the words of my mouth and the thoughts of my mind, so that I can speak only things that are right and righteous in front of your eyes. Purify, Lord Jesus, everything that I'm about to say, that I may not speak my words, but Lord Jesus, that you may speak through me. I pray this in your holy and mighty name, and I ask this, Lord Jesus, not because I deserve any of it, because, Lord, I have sinned and fallen short of the glory of your word, but because, Lord and Savior, I want to do your work, and I want you to use my talents to serve you. I pray this in your holy and mighty name. Amen. Le ncwadi siyifundayo yincwadi yabaseKolose. AbaseKolose ke lelinye lamabandla asixhenxe ayebhalelwa nguPawulos. uPawulos ke ubhala emva kokuba wayebethwe ngumbane eDamasko, watshintsha igama. uPawulos wathi ebenguSawule waba nguPawulos. Ndithe xa ndifunda le ndawo ndabona uba njengabantwana thina siye sithi xa sicinga ngobutyebi sibone izinto ezifana neempahla, sibone ifowuni, sibone izihlangu, silibale into yokuba okubona butyebi bubalulekileyo is richness in Christ. Ndithe xa ndifunda uverse 11 othi usuke uKristu waba zizinto zonke, waba kubo bonke. Ndabona uba le vesi iyasikhumbuza uba noba sinanto kodwa uKristu sinaye, because uthi usuke waba zizinto zonke, which means noba unanto but uThixo uyinto yonke, usuka waba kubo bonke, which means uThixo khangajonge balala mntu kodwa uye wajonga kubo bonke abantu, wafaka wonke umntu ezantsi kwephiko labo, because uThixo usidale wasinika into ezisifaneleyo, not izinto esizifunayo. Ndithe xa ndifunda uverse 5 noverse 8, I then saw ukuba kukho izinto that we should forsake when we look for a life in Christ. Kukho izinto ezingalungelaniyo nokuhlobana kwethu kaThixo, kukho izinto efuneke sizishiye ngemva ukuze sikwazi uba sifowukhase ekudibaneni nobabalo lukaThixo. Kukho izinto ekufuneke sithi xa sijonge uThixo sizilibale. So kufuneke ezi zinto sizishiye ngemva ukuze sihlobane nobabalo lukaThixo, ukuze ubabalo lukaThixo siyazi balusanele futhi lanele. Into elilizwe lisibonisa yona is that ezona zinto zilungileyo kujongana ne-relationship
umntu anayo with Christ, ukuze ayazi umntu uba noba uyasilela kodwa uThixo ukhona, uThixo usecam kwakhe. Ndiye ndathi xa ndifunda la mazwi ndacreata a link with uYohane 4:4 othi nina ningabakaThixo bantwana nibeyisile bona ngokuba lowo ukuni mkhulu kunalowo usehlabathini. Ndithe xa ndifunda le ndawo ndathanda into yoba kusithiwa nina ningabakaThixo bantwana, ukuze siyazi uba nokuba uSathane uyasihenda phandle apha kodwa sinayo indawo endlini kaThixo. Ndiye ndathanda into yoba sizawuhighlight into bezawuthi nina ningabakaThixo bantwana, ukuze nokuba siyaphi siyazi into yokuba sizodibana nobabalo lukaThixo. Futhi xa sidibene nobabalo lukaThixo siyazi into yokuba udibana kwakhe umntu nobabalo lukaThixo izinto ziyajika, futhi apho kudlule khona ubabalo lukaThixo izinto azifani nakuqala. Ndithe xa ndifunda le ndawo ndabona uba uThixo uye afike ngelona xesha we at our least, or we at our lowest, asibonise into yokuba yena ukhona, futhi uThixo asibonise uba uzizinto zonke. So kuthi kokutshabalala zonke izinto ezisecaleni kwethu uThixo abe yena esahleli, uThixo yena abe engasapheli, ngoba uThixo uyatsho uba yena akalala ngozeli, umile njalo umenxi ulindele into yokuba thina ze siye kuye. uThixo akabi nalo ixesha lokuba bazalwana angathandazeki, uThixo usoloko ekhona nokuba kungathi i-coronavirus kodwa uThixo uyathandazeka. Akukhathaliseki noba uThixo umthandazo usezantsi kwebhorho, akukhathaliseki noba uThixo umthandazo uphezu kwentaba, kodwa kusalayo uThixo uyeva, futhi God listens to the most vulnerable prayers. Nkosi yam, ndithe xa ndifunda le ndawo ndakhumbula into yokuba uThixo uyasikhumbuza uba no weapon formed against us shall prosper. uThixo akathathi zizuba khona ii-weapons apha endleleni, kodwa he promises, and remember bazalwane, his promises are yes and amen. So uThixo promises us nokuba sidibene nazo izinto apha endleleni, but they shall never prosper. Zangathi uThixo asizudibana nazo izinto, zangathi uThixo indlela edibana nobabalo lwakhe is-smooth sailing, because uThixo uyayithenga bazalwane. Yintoni kwindlela ebhekene babalo sizawudibana nee-weapons, kodwa ezo weapons azisoze ziprosperishe because uThixo usoloko ekhona, futhi uThixo usoloko nathi. Enkosi yoxolo masikele ndifunda kwezulayo ngoku nangona phakathi ambini masithandayo. Amandla, I asked you to use my talents so that I can serve you. I asked Lord Jesus that I may find a place where I can use my talent of speaking for you and not, Lord Jesus, to be hindered into things outside. I ask, Lord and Savior, that you may be with me and protect me through everything. Lord and Savior, you have never chosen to disappoint me. And Lord Jesus, you have listened to each and every prayer that I have. I pray this in your holy and mighty name, and I ask, Lord Jesus, that whatever I have said may please go into the hearts of your beloved community, Lord and Savior, and that they may use it, Lord and Savior. That no matter what happens in our lives, Lord Jesus, that you may be with us and protect us. And Lord and Savior, we know there is no pandemic or disease that is beyond you. There is no pandemic or disease that is bigger than you. And I pray this in your holy and mighty name. Ndiyacela Thixo mazulu into yokuba amazwi endiwafunda apha somandla ingabi ngamazwi wam, kodwa wena somandla uthethe somandla through me, uthethe, Lord Jesus, that everything I say may not be what I think is right, but what is righteous in front of your word. I pray this in your holy and mighty name, and I ask this not because I deserve any of it. For Lord Jesus, I have sinned and fallen short of your glory, but Lord Jesus, because you have chosen the righteous path for me, I pray this in your holy and mighty name. Amen.